Tikulandeni kuna kuli konse kumene mukone akanema wa Zodiac program yake ndi ya Hustle Yanga. Inu ndine tikafuna kuti tiende mwachangu tipite kwina kuli konse kumene tikupitako anthu amene timapeza madolo ake amakhala oyendetsa njinga za moto. Nchifake lero musadabwe hemeti lero liso inenso ndikuyendetsa njinga ya moto. Hustle Yanga lero tikucheza ndi anzathu amene amayendetsa njinga za moto kufuna kungomva kuti kodi business yawo imakhala yotani, business yawo iwo anamba motani ndipo chimene chimachitika ku business yawo ndi chani. Ndakamba kale ndilesongana ni Silia khala ndi pomwepo. Bwana takupezani pano pa rank yanu. Kodi ino mati ndi rank yanji? Ino ndi area 49 tower. Area 49 tower. Inuyo dzina ndi ndani komanso munayamba liti ntchito imene iyi? Dzina langa ndi Temwa Chilipasi. Ndipo ntchito yakapaza namba 2022. Ndiri kufika pano 2025 tizaka tingapo ndithu mukugogoma zimenezi. Chinachitika ndi chani kuti inuyo mukhale kuti mukuyamba business imeneyo ena atamati ayi ndaona ndalama amene mukapena iyi ayi kwathu chonchi iniyo zinakhala bwanji kuti muyambe business imeneyi? Okay, ine ndinayamba ndikugwira ntchito pakhomo pa munthu. Okay. Ndikugwira ntchito ndinaona kuti ntchito ikundichedwetsa. Pamwezi ndikulandira almost 50,000 ndeno kuti azanga kupanga mwina 50 pini pa tsiku. Okay. Then mbona be kuti ndina ake. Kuti ndiso ntajoina tumakhaso kamwe kosangalala. Oh. Marangata kupanga 30 pini per day. Per day. Ine ndo kupanga 50 pini pa mwezi. Kuli bwino ndivaya kumeneko. Ndikuti inu munaona ma profit ndamene anakukwana mtima kuti tikabe kutamanga imeneyi. Munangofikira imeneyi kapena ena amati ayi nandi yakapalasa kena konacho kakuyakapalasa ndikupita kunjinga ya moto. Ineso namba ndi yakapalasa. Namba ndi yakapalasa. Oh, liti limene? Chaka chomwecho. Chaka chomwecho 2022. Kena ko kuyamba yakapalasa mwati yayi. Imene itiyedzeke kaye. Tipuzire ku ya moto. Tipuzire ya moto. Omulaito opita kukaphuzira bwino special. Magazi omwe abalangi kumpano kuti ase kuya kunjinga tu. Koma kanali koyamba kuya njinga kapena naloti umapita kukwirako. Kanali koyamba basi. Okay. Nangu tase ndikwireko. Akumakhoza ndisere. Nali lendo omwe okhoza kuya njinga. Ta magia. Iweyo ukati ukunyamuka kuti ukupita kuntchito itiyelekeze ine ndimatande kuti ndidziwa kuti ndikacheza ndi wakuti ndipanga mwakuti iweyo business imene iyi simakhala bwanji ukati ukunyamuka kupita kuntchito? Basi ndizolowezi chathu kunyamuka nditu kuntchito kuti kapange zimene tikuzifuna. Makhala ndi yolinga tikamachoka ku nyumba. Okay. Tikapita malo achi tikapanga zakuti. Titamange chonchi. Okay. Kukonzeka wake ndi kumeneko basi. Kukonzeka zozimalepera kuzikonzeketsa kuti uzone yabe smart sinanga mabwana masiku ana maona kumene munthu umene ukuonekera. Oh, panopa sizongoti ungonyamuka basi pafika udzoneka bwino wavala ndithu zabwino sambe. Alipo ena oti amatha kuisiya njinga kuti isiyo kongola. Zinangotengeranso ndi munthu umene akuonekera. Chifukwa ambiri timasalidwa. Olorikanyamula mabwana amatakutuza ndithu tase mapanga zakuti kuti makastomala azada asakuthawe. Iwe zinakuchitikirako ndithu kuti customer akuzala abige inuyo tu mudzipanga chonchi. Ineyo kumandizanga. Okay. Sikuzoti amandinena kapena amandidzudzula kapena amangondifuna kuti andikoze kuti pamakhala kundiyankhula nthawi zonse. Okay. Ase business yako imafunika kuoneka chochi. Koma ndezi zimene zozo mumapangadi pano. Timayesera ngakhale sungakwanitse zonse komabe umatha kuoneka be munthu kuti uyu at least akuoneka be kusmart. Okay. Kuyambira 2022 mpaka 2025 business ya njinga ya moto ungayifotokoza kuti ndi yotani? Business ya njinga ya moto ndi yabwino. Okay. Komano zimangotengera munthu wake kuti iweyo ugwisa bwaje ntchito chinthu chimene wachipezani. Fuwa njinga ya moto ndi yabwino komanso ndi yoyipa. Ubwino wake ulipate tiyambire pamene. Okay. Ubwino wake umapanga ndalama mwa fast. Okay. Umapanga ndalama mwa fast. What magazi ndiro madaily cash. Okay, daily cash yabo zimangotengera luso kuti kwaja bwanji. Okay. Ngati lero limene kwachera pano pamina to 9. Tomba ndi 5 p. Oh. Ndekuti kwaja bwino kapena siku naje. Siku naje bo. Siku naje bwino. Kukali kwaja bwino. Umakhadi namba zingati mwine umafika chama 9 ngati pano. Chama 9 ndoti manira kuti ndigwire 20 pini. 20 pini?
Manaini mene. Okay. Bakazori kwa business. Okay, ngati fair banki batwana business kuti ende bwino ndio timawerenga Friday, Saturday, Sunday. Friday, Saturday, Sunday. Kumaso ndio ikhale yoti upita ku month end. Oh. Mano ngati mwa miezi mwe ni makharu Uganda. Imene yo wati ni mbali ya bwino ya business. Tikambe mbali naye jamara masiku business imene ndi yabwino kumaso pena winayo ndi kuti kuti amene. Baya bemene ndikunenayo ndokusana ngati ngozi banse. Chifukwa magaisi ama taxi. Amatha kuyenda kuipa mabe amablame ifeyo ngati anjinga za moto. Olwezili bawaye sinimatha kuva ndi tumautenga. Anjinga moto simuyenda bwino. Mwakuti. Umanovuto zoti tumakhala ifeyo. Chifukwa ifeso likamenda basobaje. Tumakhaza kuti tukusamaso moyo watu. Fatu komaso anthu amakudandaula ndi imene wanenayi kuti anjinga za moto takamayenda ngati Chuck Norris walo apa. Ino zimene zindizoda kapena sizoda. Okay, ena zimachitikira. Okay. Komano munthu oti akudziwa yochita. Komaso akudziwa kufunika kwa moyo wake. Zimakhaza kuti ndinayi kuti uzizitezabe. Ngati ineyo singaende ngati imene amayendera anthu ena. Chifukwa ena amayenda wide line ichi. Kumayenda mene. Ndio makhaza kuti akupala. Pamene ineyo wide line ichi. Mwina ndikachedwa kwambi komano sinapangeko. Ndingotero. Timamva za maranki. Kodi za maranki zimayenda motani? Ranki mava ranki ino munanena kuti ino patawa ali ranki ina zimakhala zotani zimenezi. Okay, ranki zimangotengera kuti nthawi imene anayambisa ndani kukhala pagodi pamenepo chifaili ngati ngodi. Tikati ranki ndio tunena zonga ngati mageza amene amayitanira mamini bus ayota amakhala mwina pa stage pena apaka kuitani amene pajabu akamacho kamini bus ija azatchula ina ake. Okay. Ndi ranki imambidwa songa ngati choncho. Ndena aka nangoganiza nthawi imeneyo kuti apene ntomapangira business. Amina namba kubwera ninjika oyambilira pamenepo. Tomapangira business. Amene oja amakaza kuti anachiyango umenewo. Ndeti matha kuwamutsatira ifeyo kuti ifeso tizikhala nawo ndio makhala madongosolo ndithu. Madongosolo ake amakhala otani? Madongosolo ake ndoti amatha kukambirana ngati wampeza munthu mmodzi ndio kukambirana nase kuti titani apa kuti zilongosolo. Kodi obwera lizipanga naye bwanji. Pamakhala manambala. Timatha kugwisana manambala ndithu. Olupano pazimachitika pano paranki pathu ano kugwisana manambala munthu oti wangofika chakumene. So aliyese ndi kuti sangangofika andi ninjinga kufika pamene pacha zosatheka. Sizingatheka. Awena adutse mmanja mwa mwakulu machairman. Pati ndi machairman panopa. Okay. Ndithu. Timaona ena amayenda usiku, ena amayenda masana, ena amayenda mose. Inu business yanu mumayenda nthawi iti. Zimangotengera mtima wa munthu. Okay. Ine usiku sinayendepo. Komano ena amatha kwenda usiku. Okay. Sunaende kwa usiku fanya? Basi mangu ziteteza ni chifukwa usiku kumachitika zinthu zambiri. Okay. Ndene ndo mangu ziteteza kwandika kuti chimene ndachipeza masana chimene chindikwandika yomweyo. Chifukwa madzulo ndi nthawi yoti upumule wewe uzikozerezeso tsiku lino. Koma ena amati madzulo kumakhala ndalama kwambiri. Sizoona zimene zino. Of course umakhala ndalama komano umakhala ndikuti payopsezobe china chake kuti china chake chitho kuchitikira chifukwa usiku ujo matha kutenga munthu oti sukumudziwa. Makamaka. Olo masana ndo matha kutenga munthu oti ukumudziwa sukumudziwa koma be kumene ukupita kumakaza oti wewe kukuwala kuona chile chonse oti magezi ena ake atha kuthandizira china chake chita kuchitikira. Iweyo nanyamulako munthu okayikitsa anazota sizinachitikeko. Pamwe wanga sizinachitikeko. Anthu amati anthu anjinga za moto ndi anthu ofewa kwambiri amene ati. Ndizoona sizona. Ndizoona mbali itini ndafotokoza pamenepa. Kamena kuoma kamera uli alamu ana akuondera sindingafotokoze. Simachitika ndi chani makamaka. Makamaka kwa anthu amene amenda usiku wati ndofewa kwambiri. Minazo chimene chimapangiza kuti aziyenda usiku ndi chimene chocho. Ena amayenda usiku dala cholinga ayende ndi mapepe. Ino sinakuchitikira kuti mwanyamula munthu wamayi koma munthu wamayi kukhala oyankhula ofewa pakamwa choncho. Zinandichitikako kamodzi. Chinachitika ndi chani kweli? Nthawi imeneyo kanali mu June. Then this year so magwadi mashowers. Then namunyamula ulendo mapita naye kwa yawe. Ndava kwa yawe ngikuja napezoti ndangofika pa ntande yako. Munthu wamayi. Wamba kusangalala pakamwa. Ati ndikukuzizira ndikumbatira. Nenezo nali ndi chila cha chitutu zina ya munthu wamayi afuna chani. Nene beni mangu mwanga sindidaiva ndili pansewu. Ndikati ndimutengere ndoti chita ngozi.
Neri masi nakafika naye umene kujawa anandilipira zomosa vutikana so. Okay. Nangoziwa kuti munthu amayi uyu. Munthu amayi anali ndi cholinga. Anali ndi cholinga. Zimatheka kukuweza mwina munthu amayi ngati amene nkuza kuti inetu ndi ndalama ndilibe. Zimachitika. Muona chochita nani? Zimachitika zatwina ake popano amagwiridwa ndi thumu ule undikwatire munthu akweza asima yawiri. Bana balalika drayo. Isibe sifafa kuzitengera. Tsiku losayiwalika limene umalikumbukira kuti akoma business inayenda ndi tsiku liti? Tsiku losayiwalika masiku ambiri. Okay. Ifuwa njinga moto simana manthawi zambiri. Ifuwa njinga moto wangonyamula anthu 4. Oti amene ndawe ndikuti makhazi oti iwe uli ndi nake. Uli ndi kenakake. Inu njinga yanu ndi yanu kapena ndi yoti ya bwana? Ya bwana. Kodi zimatengera chani kuti muzandikapereka 80,000 ka 60,000 ka 40,000 chimachitika ndi chani kuti munthu asankhe zimenezi? Okay, zimangotengera mwinake kuti njinga waigula kwanji komanso njinga ayikuoneka kwanji. Fa balaki bathu pano pali njinga zina zoti zasikeni zina zanywani zimasiyana be mitengo. Ngati njinga ine imene ndikuyendera ineyo ndakalibe yoti ikuoneka bwino. Ndimalipira 7,000 pa tsiku. 7,000 pa tsiku. Okay. Ena amene amalipira mwina zambiri kwambiri zimakhala zingati? Ngati balaki bathu pano ndikuti tikhozonera kuti ndanthu awiri. Okay. Wina amalipira 10,000 wina 9,000. Koma ndi njinga zabwino. Njinga kuti inolo kunyamuka kuti 10 mudedza tikajambule filimu umene koko. Zitheka. Mupita kubwera. Anthu enaso amatiyayi paranki paja pamakhala anthu osiyana-siyana. Ena alipo ajoti akangotera afika anyamula munthu apita. Akangoti anatsanzika amene. Zimathekaso kuranki kwanu kuno? Paranki pathu pano kuti ndiranki kuti timavana. Timayendera line. Wina akapita, wina apite. Wina akapita amene ampezayo. Amene ngati wina ondipeza ine ndiyamba kayendi ne kunyamula. Kenako amene ondipeza izadzapita pambuyo. Osimangotengera kuti wina anyamuke basi. Ndopangira kuti aliyesa apize wina yake. Mukuwateteza kapena mukudziteteza nokha ati natsanzike iye. Ayi kusazika kuti apangi pathu pabe amene anatsanzika. Okay. Pabe amene amadalira nkhuni. Inu maziwa waya mukubisana. Ayi tonse sitidalira nkhuni. Timapanga business abwino ndito. Okay. Zinachitikako kuti kunyamula munthu tamvako ena kuti yayi ananyamula munthu koma munthu anamakamusiya mwina kwina kwake kuchibwezi zimathekaso zimenezi. Wanjinga moto mmene amapanga zimene. Akuti anthu inu madziwa malaini itu. Kuti abwana akuti adzakena koma kwanyamulira. Ndiona. Moti masunga zisisi za anthu timasunga zisisi zanu zambiriso. Ndiponso amene kumuza mtengo samanena so kuti ndichotsere. Wangoti mtengo mwakuti zipita akuimbira sofuni zamutengeso. Akuti magezi wa amaka ndi zisisi moti kufuna kudziwa zambiri Afrika kumango anyengerera kucheza nawo bwino. Ndinamvako kuti ena zinachitikirako kuti wanjingemweyo amayi wanyamula kukasiya kuchibwezi china chake abamboso kuzadusa mbali nayi wanyamulaso kupita sokwina zimatheka zimenezi. Zimachitika zimenezi. Nde kuti iniyo ndene ma champion odzera ama mesho madoko ambiri. Atubali wakabaza ngati pali munthu amene amadziwa madoko ambiri ndeni wakabaza. Okay. Wakabaza ndi pali busa amapunda pali busa. Zisisizo ziso ndife wakabaza. Kungoledzera ndeni mungaingalule. Wazo ndera sakono ladzera akunyengerera. Oje ndi makamu kuhongedwe? Timahongedwa kwambiri. Okay. Unanyamulako munthu oti ukumudziwa uyo oti mwina ukumudziwa bwino ukamusiya kuchibwezi ambiri. Serious? Ambiri. Nde ukamaonana nawe zimakhala bwana. Ndimachezi ndimakazi oti apangaso ubale wa ukulu. Bana mandasiya kwakhulupirira makosana. Okay, ndije zaso ndi nzako pamene tikupita ku break. Mawu ako ukayiyang'ana business yako pala anyamata amene amakhala kuphweketsa komanso timamva nkhani za chifwamba kwambiri kubedwa njinga. Mwina uthenga wako iweyo umene ukhozopereka kwa anthu amene amapanga business imene kuti adziteteze ndotani. Okay, ngati kumbali ya ineyo amene uthenga amene ndingapereke nongo apempha magezo kuti tipewe kwenda usiku. Chifukwa za chifwamba zimachitika kwambiri usiku. Ndeyo usiku ndopsa kwambiri. Chifukwa madziwa kuti olowa munthu akuzi zoti ndupita pashire. Wano sukudziwa kuti museumulizo tani. Pamene masana ndo limatha kwaona anthu kuti sa kuti ndupita kushire umatha kumanaso ndi gulu lambiri.
Neno kwenda usiku kuja ndibwino kupewa kupeza ndama imene waipeza masana aja igwirise ntchito ngati sina kwane target ya bwana muze kuti bwana ine lero zandivuta zapanga makava nthawi inake amathawa kumvetsetsa mwina funso langa lomaliza nthawi imene mafuta amavutayi makosana ata kuti mumapanga ndrama ukatitsa full tanki kenako ndikagulitsa ndizione zezija ndipo nthawi imene chani nthawi yoti ena makhala kulira koma anoyefa nyenga moto imakaza kuti kusangalala koma topita ndi 5000 papapu paja wina akangokubuka kuti ndithira mafuta umu ndopasa mwakuti ndithira mafuta azopasa 10000 full tank noti wakaza kuti wataso full tank yako plus zoti ukajeso pa deni ino ndimusakhale mapembeni mafuta azisowa ako mano ndali yeso akabhaza nyenga moto amapemphera kuti mafuta azivuta mawu ako ena aliwonse amene omaliza amene ukuzofuna kuti uyankhule pa nthawi imene iyi ndotani amango maiza ndungoti ndingwapempha magezi amene ndimakhala nawo panopa kuti tizikhala anthu okhulupirana mchilichonse mawu ndi amenewo kuti tizikhala okhulupirana kuti zinthu zizipita patsogolo osayiwala iyi ndi haso yanga imene ndithu timangocheza ndi anthu osiyanasiyana kumva ma experience awo kuti kodi ntchito yawo ikukhala motani apa ndichezenso ndi mmodzi mwa winanso amene amagwira ntchito yomweyi yoyendetsa njinga ya moto khalani pomwepo tikupitirira kuyeza ndi anzathu amene amapanga business ya njinga za moto kwanuko kamatchula kuti yani koma ndi anzathu ndithu amene amakhala akuthamangitsa mafairo kutinyamula malawa kutipititsa malawa tamva zambiri kuti ndi makosana amene amakati zisisi zabwinobwino apanso ndi mmodzi amene amapanga business imeneyi khalani pomwepo bwana inu takupezani pa rank pano dzina ndinandi komanso mmachokera kuti zinanga ndi Benson Edward kuna kumbali yako noti makhala 51 omwe koma kochokera kumudzi kochokera ndi kuplanta ku Blantyre inu business imene ya njinga ya moto munayiyamba liti tinayamba 2014 ase kamwana ari kamene kokoti pano paso kakhozokana ndi mwana anzake kwambiri nthawi imene mmayamba munayamba ndi straight kungoyamba business ya njinga ya moto kapena munayamba mwina yakapalasa yakapalasa okay kenako basi pang'ono pang'ono kumabe padai panopa ndili kupalasa omweko mukanali kukapalasa omweko okay sure anthu amakamba zoti anthu amene mmapanga business yanuyi mumakhala ndithu anthu ochenjera kwambiri tifika kumeneko koma mwina ndifunse kuti business yakhale kuyenda bwanji kuyambira 2014 mpaka pano imayenda bwinobwino ikuyenda bwino ndalama mukupanga ndalama timapanga 2014 ndikaletu mwamanga manyumba lero munthu atati akufuna ayambe business imene aona moyo wanu ufuna mumulimbikitse nkhani ya makobidi zimakhala bwanji kumeneko nkhani ya ndalama timazipeza kumano zimangotengeraso munthu oyo kuti mwaka kuti kuyamba kumene umakumana ndi mavuto ochuluka business sizimakuyendera kwambiri foma kama pa customer ulibe umakhala kutolera kumene nde sizingafana ndi amene anayamba kale ifo kuyamba kumene usambirize kuti utuka ndama imene kutuka nda zako utautuka lo ndi 5000 utautuka ndi 8000 ifo kuyamba kumene komano ukazowererana ukatola ma customer pamene umazamba nosangala kuti kabaza ndobwino moti inu mene muyamba 2014 muyamba pang'ono ati mawiri ukasopanda ndalama nthawiza koma pano sizitheka sizingatheka ndoti wakabanza sanga kune ninjale olozavuta maka olozavuta maka umakhala ndithu uthamanga kutenga anthu wapititsawo watapitisa kwina ena sakutume ukaundi okhuvika ena kutume ukaudire zinthu za mumashopumu imene makhala ya ndalama kwambiri ndithu yotumidwa kapena yonyamula anthu koma yotumidwe ndi imene mabeba koma nkhani yake ndikukhulupirika basi ino ndokhulupirika ine ndokhulupirika ine ndokhulupirika tibwere ku nkhani ya kupalasa anthu zimene zijatu ndi ntchito yolimba imeneyi ndi yolimba namvako zotena amathoka atenga mpevu kuti adzipotere inu munatenga chani ife timangodalira mphamvu zimene 2014 mphamvu zokweza pati pasavunguzo kwadi ndi zimene madalira basi timadalira olonzimayo nenepa chakunyamula bwinobwino timanyamula mitundu imene ikukwera munagwetsako munthu jambire atinagwesa uzwakwaji jinga chinachitika ndi chani tima panda imene nthawi zambiri ife akapalasa timagwefa cha customer akakauta usuzume usogolo amayiona ngozi yoyendesa ngozi josanayione ndi amakukhotesa fa yakapalasa brasi imakhala kwambiri kumbuyo
iyo chaka kukhotera mbali ina njinga sema thawira mbali omwe nenda imina kukhotesera kunkumeso kuli galimoto mwapeza kuti ukulimbira naso kupichisaso mbali ina ukagwa nayo kena ko city analipira munthu amene umakapera mnango ta aya sanalipira tunasiyana so wewe munasiyana bombo ino kubwerera winaso akupita kwa okay sanga mukagwa papa chuka ene wala kusa wajinga wajinga Defo era ndo ajaga juga ola kula unali mbali ya muntu ina. Ino jamba naye abanda pulumuka sempeleka ndrama. Ya wina mele. Ya wina kwa ye. Ndufuna ndidziwe. Nga kubala santu uja ndi mphamvu zimenezi. Ndi mphamvu. Majedwe amakhala modani. Majedwe odaba kaukwanira. Okay. Timazitolera monga akabalasa. Kuti tikeni mphamvu. Kudzipepesa. Kudzipepesa. Mphamvu zathu zimukujabu. Mumanjoya ali wakhaire. Timanjoya. Silingavutiki, silingafinyiki. Kodi business yanu makazo ndi season? Olo masiku omweyo. Timaziwa kuti siku la lero singakhale mbali yathu monga ngati lachiwiri ndi lachinayi. Masiku amene wando kuti sikukanda. Timapangira budget ngati siku limeneyi. Ngati monga ngati lachinayi ndi kuti pangira lachitatu kuti mawa kumakagaya ziteka, kaziteka koma tipangiriro akaka kuti ngati zingavute ndi kuti basi tapange kafa iyi. Okay. Ono lachinayi ndi lachiwiri timakhala ufu. Mukati mwaweruka ndi ndalama kuti lero business inateka. Amakhala mwina makobida ngati. Ari mapanga 20 yakuti. Okay. Yanu imene yako. Akapasa yatu. Ikakhanjinga yoti mwina ya bwana umakalipira ndalama zingati. Okay, mbali akapasa ya bwana amapeka 2000. Patsiku. Okay. Yeah. Ndoti mwapanga 20 pin. Ye bwana akangonenga 2 pin ba. Sila mchiro ogwira ndo. Kwa wagairo aya imene yo bari imene yo. Ndetu iliyo ndemukhozo mwagula zanu zambiri mbiri. Ayi kumbali akapasa pasagala ndo balasa. Okay. Kumaso amavurika so ndo balasa. Kumaji. Favuro neso bwa pajinga kwa kumana ndo balasa. Ndio yazi kamuza no urapa bwa vura yako nawo. Sina kuchitikira nkoniso ngati mene zanu amafotokoza mu kuti kuntenga nzimayi koma nkhani nzimayi. Ngati mene de imachuka ndi. Azimezo ndo zimachitika. Okay. Ndipo kupanda kupirira. Ndo utenga zambiri. Ndo tenga zeke. Ngati mezo ndo sisema. Ino sina kuchitikira nkoni. Asa chitika. Okay. Mmatana nazo bwanji kapena zimatana nanu bwanji nuyo. Timapewa mwajako. Mukuyankhule moti pa TV ma. Hapo timapewa mwajako. Okay. Timapewa mwajako. Fwati maziwa kuti ngani ulowera kwakuti. Okay. Ifeyo timakumana ndi anthu osiyana. Ndipo timakaso kuphunzitsaso zinthu zosiyana. Ifeyo kuti tikakumana moti palakitizwa na tokaroka yayi. Koma tikamakunyamula nino kama pafupi timazokuti awakatimbya foni tikachedwa amaona ngati mwano takuziwa ndatero. Ena so yawa akatituma ndrama samati pasa pompo timakhatazi waso amene ajawo. Ndi timaziwa anthu ambiri. Ndi anthu ambiri ajaso tikanyamulaso zokamba zawo timaziziwaso kuti awayambisa ithira kwakuti. Zimatheka kunyamula munthu osaka kupatsani ndalama. Zimatheka ndipo zimachitika. Okay, mtima wa anthu ambiri amakhani mitima yokuti amakhala ndalama madere kashi. Ndi timathaso kulanda zipongo zimene zokuti andikutumizira. Ndikutumiza amene mwina olo wiki. Ende mabwana nomweno somatha kuti tuma kuti tatigulire ndiwo. Ndama ndizakupasa kuno va umwe uja ndikutumiza ndikuti waja ndiwo zabwino. Iwe kunyumba kajathero wagulire yo. Imene itu inakukwananira chitika. Mwayankhulira ndi imene. Singana mkani ntimo kuti amapanga ndrama. Ndama timbia phone. Uli kuti andilipalange ndava kuti gulire chakuti yakuti pa shop. Undibwese. Ndio tigula tipitisa tikapitisa moyo ja ndikutumiza mwezi. Ndekuti imene kama imba phone sama kuyanka. Osakuyanka. Imene iso ndekuti ndi imene mabeba amakuona ani lula amakhandi ndalama. Amakaso ntimo mwe ula amakhandi ndalama. Okay. Azimezo ndi zimaendrana. Na wina aliyesa akaona oto akapasa amakhandi ntimo ula Okay. Mene feri kama nyamwa riba kandi budget. Ndapanga iyi. Fari kanyamwa muntu. Tikamucha chakuti ruberu bila. Ndi 2000. Tibakari uwengesa kuntuba mu kwa imuteni. 2000 akalipa sa 12000. Done waja kama ndo riba zima kaburi budget just asikaso. Bakazo kuleta mara zikumu. Mwina pamene tikupita kumapeto kwa kujeza kwathu. Masomphenya a business yanu ndotani. Okay, masomphenya athu aineyo. For business morning kayamba sinkamba ninjengaga. Okay. Naindi kumbo kuti ndigule yanga. Ndipo ndinagula. Pano paso kumbo ndikuti ndigule ya moto. Okay. Step by step. Ndipo pano masomphenya anga ndikuti ndigule njenga moto. Alipo anyamata amene aungokhala ali ndi mphamvu ndithu ena mangoziyang'anira pansi uthenga wanu kwa anyamata ngati amene ndifuna muyang'ana kamerayi nkuwayankhula mawu achilimbikitso nkuwalimbikitsa kuti moyo ndiotheka kuzomathamanga tayankhuleni. Anyamata zanga amene mungokhala tikupemphani kuti zaiseni kabaza
muzamve ukoma kwawe wakabaza fo ngati ineyo kabaza siningasiye kabaza kukagwira ntchito ya 150 kuti azindipasa pakuti pa mwezi 150 singapange ndeni kuchedwa ndizi ndimo zinadulira pano 150 singapanga nayo kanthu koma kabaza 150 yo ndimatha kupanga olo wiki olo 2 weeks 150 ndimatha kupanga bwerani muzapange kabaza simuzakhala uvutika ngati mumuvutika pano olo mundu one mondo kuoneka pano ndikusangalala ndi ntchito ya kabaza atinena ife pano atiuza zoti sangagwire ntchito ya 150,000 tape mpandalama tikamanyoka pano ndikhulupirira mwaphunzira ziwiri zitatu kuti kodi business imene imakhala motani komanso samangodziyang'anira pansi achinyamata tiye tidzuke tidzipanga zina zake zomwezo zimene zikhoza kutithandiza kuti moyo wathu upite patsogolo ine ndi Sunganani Silia pitizani makamaka kone akadema wa Zodiac mwakuma nonse.